Aji, Aji, tadi Dépa dapat pelajaran bahasa Bali di sekolah. Hah? Bahasa Bali? Bagus tuh, Nak. Terus Dépa melajah apa, gén? Dépa belajar cecimpedan, Ji. Wih, cecimpedan. Bisa ja. Emang Aji tahu cecimpedan? Nawang lah, pidan kan Aji nu cenik masih melajah cecimpedan, Nak. Kalau gitu jawab ya, Ji. Dépa yang nanya. Oké, sip. Coba takonin, pasti Aji nawang. Apa ja méméné nongos, panakné nguyak tai, Ji? Ah, gampang tuh, Aji nawang. Jawabanné nak ngulik boréh. Yé, Aji bener. Wé nah, Ji, apa ja mara majujuk éndép, mara nyongkok tegeh? Ah, yén to gampang masih, Aji nawang jawabanné. To pasti kuluk. Yé, Aji buin bener. Pastilah, Aji kan nak dueg masih pidan. Buin coba lah, Ji. Oké, coba buin. Nah, coba nih, Ji. Apa ja yén jemuh belus, yén sing jemuh tuh? Hah? Yén jemuh belus, yén sing jemuh tuh. Mabalik sing, né ada, yén jemuh tuh, yén sing jemuh ya belus. Sing, Ji, yén jemuh belus, yén sing jemuh tuh. Apa ja to? Hah? Aduh, Aji sing nawang nih. Gék, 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 mai ja, Gék. Napi, Ci? Né Dépa ngelah cecimpedan, Aji sing bisa nyawab. Coba garé bantu, bisa, Gék? Cecimpedan. Cecimpedan apa to, Ji? Apa ja yén jemuh koné belus, yén sing jemuh koné tuh? Hah? Yén jemuh belus, yén sing jemuh tuh. Apa to, ah? Sing taén gati tiang ningehang. Sing nawang masih, Gék? Patuh yo. Nah, Aji nyerah bo Dépa. Apa men jawabanné? Jawabanné nak lengar.